Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ka geucuba di Mesir jak keuneuk hadang Jokowi lah atau untuk jak sampaikan pandangan pendapat, nyan hana mandum, hana meuteurimong. Hana lé meuteurimong sinyan. Jadi memang geutanyoe ka lam NKRI, mandum kebijakan-kebijakan nyan lam NKRI. Nyoe keuh nyang membuat pakon kemudian lôn hana hadir. Watée hadir pun, enteuk meunyoe lôn hadir, ka jak peugah jak preh Jokowi. Jak preh Jokowi, jak sambot Jokowi. Bah neusambot di ureuëng droe mantong. Karena ureuëng droeneuh lôn kalon ka neusambot kan. Ka neusambot keudatangan Jokowi, ka neujak bak tarak-tarak sinan kan. Jadi sinan hana roh lôn berarti, hana meusambot. Jadi dimeuhim laén, ban dimeuhim macam-macam. Nyoe keuh seubab MoU Helsinki nyoe menyerah. Jadi bicara menyerah, berarti itu kebijakan bak gob mandum, bak Indonesia mandum. Jadi hana mungkin kemudian geutanyoe sidroe dua droe tajak lawan kebijakan nyan, nyan hana mungkin, maka harus lewat revolusi. Lewat revolusi. Jadi pakon seubab sabe-sabe lôn peugah nyan kata kunci bahwa keureubeuen bansa nyang teujadi tragedi-tragedi dum nyan, nyan adalah saboh seujarah nyang memilukan. Nyan disebabkan terjadi perang. Bayangkan, na dirasakan kiban keureubeuen bansa di gunong, di Rumoh Geudong. Kiban penyiksaan sinan. Na dibayangkan. Nyan seujarah keulam, Teungku. Na dibayangkan krueng peue keunan Arakundo? Kiban diseumpom, ditiek, diikat lam macam-macam tu. Na dibayangkan awak nyan. Kiban penderitaan bansa nyan gara-gara perang, Teungku. Gara-gara awak nyan perang, Teungku. Gara-gara ureuëng droeneuh perang peugah-peugah teuntara. Keureubeuen bansa tu. Na lom teuba di simpang KKA, kiban dipeubareh, na teuingat. Awak nyan na teuingat. Nyang meunyeurah nyan na teuingat. Nyoe harôh neupaham syedara ulôn mandum dan dibeutong kiban para ulama. Dipeuhabéh mandum, dipeurata ngon tanoh. Na teuingat. Tega-tega jih awak nyan jak peukong lom huköm NKRI di Aceh. Tega-tega jih dipeugöt sistem lom. Dipeugöt sistem untuk peukong. Tega-tega jih awak nyan. Jak cok jabatan lom, dipeukaya droe. Yatim janda hana ipeureumeun. Nak peusalah lôn. Lôn nak peusalah. Lôn nak peusalah. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Nyoe nyang meusti jih lakée tanggung jaweueb. Nyoe nyang meusti jih beudôh bansa lôn. Use awak nyan. Cok! Mat bak keureupek bajée. Ikat bak tiang listrik. Karena awak nyan zalem that. Awak nyan hana dirasakan kiban keuzaliman nyang dipeulaku ateueh bansa. Ha? Rakyat rela. Ha? Meunyoe na deungoe, lôn hui bulée tu. Hui bulée. Lôn deungoe percakapan-percakapan baik bak Rumoh Geudong pun sebagai saksi mata. Ha? Saksi udeb mantong. Kiban disiksa, kiban. Teumasok na nyak cit lôn nyan. Ha? Teumasok keuluwarga geutanyoe mandum inan. Beuneuteupeu ureuëng droe, bék neukira soe nyoe soe jih. Ha? Nyoe beuneupaham syedara-syedara lôn. Kiban. Na dirasa lé awak nyan. Meunyoe awak nyan dirasa, bék dimeunyeurah. Apapun risiko, meunyoe maté, maté tu mantu. Bék dia meunyeurah, bék dia koh beudé teuntara. Meunyoe awak nyan beutôi-beutôi so, bék dia peububarkan teuntara. Bék dia cok jabatan di awak nyan. Meunyoe beutôi-beutôi awak nyan beutôi meuriris ingat kepada perjuangan. Nyoe bék nak peusalah lôn hana kuwoe. Karena Jokowi troh. Watée lôn troh jih neupeugah ka kuat sambot Jokowi. Watée lôn hana troh neupeusalah lôn. Nyan ureuëng droeneuh sambot Jokowi, lôn hana peusalah. Malah kumeudoa beugét-gét ureuëng droeneuh bék teupèh jaroe gaki. Nyoe beutroh bak video nyoe keu peuti-peuti nyang hana jeulaih. Syedara-syedara lôn. Saboh treuk kiban? Diplomatik internasional. Peukong diplomatik bilateral nyang lagi, nyang ka geutinggai wali, yaitu ASLF. Nyan adalah saboh organisasi negara di pengasingan. Kon organisasi kelompok nyan, kon organisasi mahasiswa nyan, kon organisasi biasa nyan, organisasi super daripada biasa, luar biasa nyan. Karena na legalitas internasional. Pakon peuti hun-hun laén hai tamong keunan secara internasional, secara diplomatik, kon jak main politik lam NKRI. Ha? Jak politik lam NKRI, peukong huköm NKRI. Kon politik untuk ideologi mereka. Nyoe bék peungeut droeneuh. Maka oleh lôn tinggai dua pilihan. Wahai Malik, wahai wali sesat, wahai Muzakir Manaf, Panglima Pramuka, sampaikan bak teuntara-teuntara bahwa ka menyerah. Sampaikan. Ilôn kuseungab hana lé kupeugah haba. Meunyoe rakyat beudôh, silakan beudôh. Sampaikan. Dan tanggong jaweueb keureubeuen bansa, baik rumoh geudong, baik bak Arakundo, beutong ateueh, tanggong jaweueb. Bék ka meunari-nari lagée hana keujadian sapeue. Kayok peubeudôh ureuëng-ureuëng nyang ortodoks sidroe sapat. Kayok seurang ureuëng laén lom. Hah? Sampaikan. Awak kah. Ilôn hana lé pilihan nyan. Meunyoe ka peugah nyan, ilôn hana kupeugah haba sapeue lé. Kacok keudeh awak kah peue-peue nyang galak keuh. Kana nyoe kubeudôh lôn, kana ka peungeuet rakyat lôn, ka peungeuet teuntra lôn. Seumeuntara kah ka peukaya droe keuh, ka meuseunang-seunang ngon darah para syuhada, ngon darah rakyat lôn. Syedara-syedara lôn, nyoe kai emosi lôn lom. Nyoe kai emosi. Kana abéh TikTok iseurang lôn. Na lôn diseurang, hana lôn diseurang. Nyan awak-awak nyan memang diset. Seumoga bansa nyoe dipeubenci pada geurakan revolusi. Kana saban dikira mandum. Nyoe teungoh dimainkan uroe nyoe. Nyoe nyang harôh disampaikan. Berarti dua boh keukuatan nyoe harôh na. Bila geutanyoe hana tateurimong, ha, peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe? Hana mungken sidroe-droe, hana mungken keulompok-keulompok tajak geurakkan untuk tajak lawan, talawan. Use, use, peue tause? Hana use droe habéh, ka habéh göt. Kira use ngon babah liang ka hana jeuet lé, lé peugah use-use. Lihat keuneuk peugah di Syeki hana idrop. Kiban idrop lôn hana kulakukan anarkis. Kiban idrop lôn, lôn hana kulakukan penghadang-penghadang nyang hana jeulaih. Itu tagunakan undang-undang. Tajak lapor, tajak, meunyoe hana keukuatan rab, hana mungken troh. Lagée peue nyang taharapkan? Keusadaran. Pakon hana lé sadaran? Karena si pengkhianat nyoe dikumpul kubo ngon Amro Syengki. Karena pengkhianat nyoe dikumpul kubo lom ngon ureuëng-ureuëng nyang di luwa nanggroe nyang ortodok. Nyang hon-hon nyang ortodok nyan dikumpul kubo. Ipeusalah, ipeusalah geutanyoe. Ha? Ipeusalah revolusi. Maka nyan ka dua boh cara. Saboh cara teuk peue? Peugöt persiapan pemerintahan di pengasingan. Ho nyang ka geupeugöt di Bali ka? Hana lé. Nak peusalah lôn. Sedangkan watée masa nyan geutanyoe hana jabatan, hana sapeue, hana tacok peran sapeue jabatan sinan. Teuntée hana mandum ureuëng na jabatan. Teuntée nyang na jabatan, panglima. Dari Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i digantoe oleh Panglima Tibang. Ha? Digantoe oleh, pajan soe angkat jih jeuet keu panglima. Nyoe beuneuteupeu, beuna neuteupeue, beutinggi secara seumiké. Karena na konspirasi, jipeuhabéh Teungku lah, ha, untuk digantoe awak nyoe. Nyoe keuh akibat uroe nyoe. Bék na peusalah ureuëng laén. Nyoe harôh neuteupeue syedara. Soe gantoe? Soe peuék jih jeuet keu panglima? Ha? Hana. Sithon jih sagai lam glé. Ha? Sithon jih sagai lam glé, jak meunyeurah. Nyoe beuneupham lé ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum. Sithon sagai jeuet keu panglima jih. Lheueh syahid, Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Syahid Teungku Ishak Daud, dan Ahmad Kandang mandum. Nyoe neupham lé ureuëng droeneuh. Pakon teuntra-teuntra nyang gah, panglima-panglima nyang istiqamah, nyang beutôi-beutôi beudiri ateueh dasar sumpah dan baiat, habéh mandum. Nyan neupham nyoe. Dan keumudian pakon uroe nyoe hana tanggung jaweueb watée masa awaknyan jeuet keu gubernur? Ha? Nyang ka jeuet keu panyang tangan Indonesia, pakon hana? Karena memang nyoe ka huköm Indonesia, hana mungken jak peugöt monumen nyoe, monumen jih nyang membuat teubangkit lom perasaan-perasaan luka bansa Aceh. Seumusti jih talakée tanggong jaweueb bak peungkhianat nyoe nyang hana dirasakan nyan. Meunyoe ureuëng laén jih hana rasa lé. Nyoe harôh neupham syedara lôn. Karena lôn peugah, keutika neugara nyoe kana, mandum situs-situs, mandum jeuet tapeugöt monumen, hana istilah gadôh seujarah tu. Masa Belanda, masa Jepang, masa Portugis, keutika Aceh ka meujalankan huköm droe, neugara droe, mandum jeuet tangkat. Bék bacut-bacut ka gadôh seujarah, ka gadôh seujarah, ka ipeugadôh seujarah. Nyan ka han, kon nyan nyang sakét tu, di meunyeurah nyang sakét. Nyoe bansa cit ka syahid, ka meuninggai. Ha? Ka ilanya, ka disiksa karena demi perjuangan. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe adalah di meunyeurah oleh Putih Malik Muzakir. Nyan persoalan nyang paling rayeuk, syedara lôn. Jadi bék na peusalah lôn watée ka hai neujak neupeugah 20 boh moto. Pat si, ha? Pat ureuëng. Hana lôn peusalah ureuëng droeneuh. Karena hana mungken na apok nyan. Dan memang nyoe propaganda kheun, nyoe kon propagasi kheun. Jak cuci tangan Putih si Malik nyan. Jak cuci tangan Putih si Radak nyan. Jak cuci tangan Putih Muzakir Manaf mafia mandum nyan. Yue jak ureuëng-ureuëng nyang ortodok, yue paké deuh tanyoe. Ban ka hana troh tanyoe, ka meunoe, peugah meunoe, peugah. Nyoe nyang teujadi, nyoe nyang dimainkan. Semoga isu untuk melanjutkan perjuangan beuterhenti karena awaknyan dikumpul kubu mandum syedara. Nyoe persoalan. Maka dua cara harus troh geubeurhom lé Allah, geujok lé Allah u bumoe tanyoe, semoga maté awak-awaknyan dilée deungon cara Allah. Laén hana cara. Lé nyang meunan cit, ureuëng-ureuëng nyang Nyang ortodok-ortodok nyoe, ureuëng-ureuëng nyang luwa nyan hana konsep, hana seumike sapeue, beuna keusadaran. Nyan keuh cara, hana laén. Hana laén Teungku. Meunyoe mantong na peungkhianat nyan, han akan jeuet tajalankan sapeue. Karena penjajah nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Penjajah bahaya, tapi leubeh bahaya pengkhianat. Berani penjajah karena dilindungi oleh pengkhianat, saudara-saudara. Beuneupham nyoe, nyoe keuh dasar pengkhianat nyoe leubeh bahaya daripada penjajah. Nyoe ingat. Na nyang leubeh bahaya lom toh. Nyang peugah-peugah merdeka, nyang peugah-peugah sambong peujuangan wali, nyang peugah-peugah peumimpin nyoe, peumimpin jih. Tapi sesama peumimpin han tem meugot, han tem meugot, han tem koordinasi, han tem mupakat, han tem musyawarah, han tem fokus pada penegakan. Tapi sementara awaknyan ka peumimpin rayeuk-rayeuk lagoena, nyoe leubeh bahaya, leubeh zalim daripada pengkhianat, saudara-saudara. Nyoe keuh ureuëng zalim. Nyoe nyang paleng zalim, karena meunyoe pengkhianat ureuëng nyoe ka hana lé peungaruh. Ka ék tabi peumahaman bak rakyat, hana lé peungaruh awaknyan, hana lé disegani, hana lé takuti, mandum ka ijeuet kheun. Ka ijeuet kheun anjéng, ka ijeuet kheun asèe, ka ijeuet kheun macam-macam, ka ijeuet kheun pengkhianat, ka ijeuet kheun mafia, ka ijeuet kheun mandum. Ha? Ka ék, tapi meugantoe lom uroe nyoe bak ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang 5 boh thon nyoe, han tem meusaboh droe. Nyoe keuh ureuëng leubeh bahaya daripada pengkhianat. Penjajah bahaya, pengkhianat leubeh bahaya, dan leubeh super bahaya nyoe keuh ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang han tem meusaboh droe, saudara. Nyoe ka jeulaih lôn peugah. Karena ilôn hana peureulée na jabatan, hana peureulée ilôn jak rhong-rhong jabatan bak lôn keunoe, hana peureulée. Nyang peureulée adalah ureuëng nyoe kembalikan perjuangan lagée sot. Meusaboh droe bansa Aceh, lanjutkan, nyoe nyang peureulée. Beurangkasoe jeuet dong. Bék jak fitnah nyoe, fitnah jih, peugah nyoe, peugah jih. Nyoe syedara-syedara lôn mandum bansa lôn. Nyoe ka dipeu emosi lom. Karena mandum ka jak seurang lôn tanpa alasan. Tajak diseurang nyoe, hana tajak diseurang nyoe. Sementara konsep revolusi jeulaih tapeugah. Pakon han tem jak bak revolusi? Pakon bak Jokowi nyang hanya padub droe nyan nyang dijak meulet-let inan? Ha? Ha? Jadi Teungku Saiti, ha, kru seumangat. Bunoe ka lheueh lôn peugah. Nyan u mandum Teungku Saiti, nyan adalah saboh keujadian nyang sangat memilukan. Nyan saboh seujarah nyang keulam. Nyan kon di rumoh geudong mantong. Ka lheueh lôn peugah bunoe, di Krueng Arakandoe, di Beutong Ateuek, Simpang KKA, nyan u mandum disebabkan teujadi prang. Teungku mendengar, disebabkan teujadi prang. Nyan resiko prang, rakyat siap keureubeuen droe demi geuraih keumeurdekaan dan keudaulat, beutinggai sidroe jeuet. Tapi nyang tasayangkan Teungku meutuah, dimeunyeurah. Dimeunyeurah oleh Peuté si Malik Muzakir Manaf, dimeunyeurah. Ya, kemudian, u mandum persoalan nyoe han selesai, karena geutanyoe ka dalam NKRI. Ka meunyeurah lam NKRI, maka u mandum undang hukum dijalankan oleh NKRI. Jadi, persoalan hana troh, han akan troh lagée tainginkan Teungku Saiti. Ha, maka han akan gadôh seujarah nyan beurangkapeue ibu, kecuali ka kiamat. Ka abéh nanggroe geutanyoe mandum, nyan baru gadôh seujarah nyan. Karena seujarah ka na lam YouTube uroe nyoe. Seujarah ka na lam buku mandum-mandum. Jadi keutika singoh neugara ka na, ka tadrotan droe, ka neugara droe, hana lé peungkhianat, maka u mandum seujarah nyan jeuet taangkat keumbali. Ngon tinta méuh jeuet tatuléh. Ngon lapék méuh jeuet tapeugot apabila nanggroe droe ka na. Meunyoe uroe nyoe Teungku meutuah, hana mungken akan terpenuhi nyan. Ha, nyoe inoe hanya diprovokasi mantong. Ka gadôh seujarah, ka ini masa Belanda pun le that seujarah-seujarah peujuang. Cut Mutia, Cut Meurah Intan, Cut Malahayati, ya. Ha, le that Cut Nyak Dien, kan? Nyoe malah inoe di Sumedang ipeugot igop. Jadi mandum hai tapeugot Teungku, karena nanggroe gohlom tajalankan. Dan han gadôh seujarah nyan na lam buku. Jadi hanya diprovokasi. Ha, seakan-akan nyan peutheun rumoh geudong. Memang nyan sangat menyakitkan. Memang nyan resiko dia. Ha? Cuma nyang tasayangkan lheueh keureubeuen bansa, mangat-mangat awaknyan dimita keuseunangan ateueh keureubeuen darah. Nyan persoalan. Inoe yue jak bak tanyoe sidroe sapat yue lawan Jokowi inoe jak nyan. Yue lawan TNI, teuntra nyang ka, nyang ipeugot keamanan nyan. Yue lawan. Meukeun ka dilhap. Nyan lagée nyan Teungku Saidi. Ha, laén-laén Teungku Amri Saiful, nyan ka sangat jelas. Maka, nyang peureulée lôn tamah lom, kru seumangat, Dik Nyak Samalanga, Aneuk Binéh Glé, Beni Geukha, Wan Grong-Grong, Zahrul Aceh, Rahmat Oke, Munazir Biryani. Jadi, nyoe lôn tanggong jaweueb Peue nyang lôn peugah haba nyoe? Tanggung jaweueb. Apabila nyoe dianggap lôn melanggar huköm, lôn siap. Karena lôn hana lôn peugöt kekerasan. Karena lôn hana lôn peugöt anarkis. Tapi lôn cerita sejarah nyang sesungguhnya, lagi nyang terjadi persoalan Aceh. Semoga bansa Aceh nyoe bèk ék dipeungeut sepanjang masa. Bèk ék dipeungeut lé pengkhianat-pengkhianat nyan. Bèk dijak korbankan rakyat lom sia-sia. Nyang ka kurban hana itong jaweueb. Kiban kurban rumoh geudong, na itong jaweueb. Ipura-pura hana teupeue keudroe. Nyan ban zalem awaknyan. Nyan ban zalem. Kiban kurban ureueng nyoe bèk tapeugah teuntra sama teuntra. Nyoe rakyat tapeugah mandum. Ha, Simpang KKA, ha, Beutong Ateuek, u mandum nyan akibat prang. Tagunakan senjata nyan risiko. Maka uroe nyoe tarubah cara. Gunakan tanpa harus menggunakan senjata. Tagunakan dengan cara dilindungi oleh undang-undang, baik undang-undang nasional maupun undang-undang internasional. Sejauh hana tahina simbol negara gob, sejauh hana tacaci maki perangkat negara gob, sejauh hana tapeugöt anarkis, sejauh geutanyoe tetap dalam posisi berjuang tanpa menggunakan kekerasan, nyoe dilindungi. Pakon hana tatem? Pakon hana tatem? Sementara watèe ngon kekerasan tatem, nyang kurban bansa 30 ribèe. Lheueh nyan watèe ka han selesai ka Indonesia kamoe, ka peugah nyoe, ka peugah jéh. Sementara pengkhianat dimerajalela laju. Ha? Tapeusalah gob laén. I gob laén keu galak ai. Maté 10 ribèe tu dah hana masalah i gob. Nyoe droe teuh rela peumaté bansa, jak cok mangat ateueh kurban bansa. Nyoe nyang harus pakai pikiran. Bèk jak provokasi rakyat lom. Huh? Yue demo, yue demo. Sedangkan nyan ka na keputusan. Nyang keputusan dari DPRA, si Pon Yahya, nyan dari Partai Aceh. Awaknyan ka hana lé dipercaya oleh rakyat, ipeugah lé isu bergerak, gerak, gerak nyan. Semoga beudipercaya lé rakyat, seakan-akan awaknyan pike lom ateueh Aceh Merdeka. Pike lom awaknyan bahwa awaknyan kon hai pike Aceh Merdeka. Nyan dimainkan. Ureueng-ureueng nyang ortodok nyoe dukong. Dukong rekayasa gob nyoe. Nyoe keu lôn peugah harus luwah pikiran. Baru akan luwah pikiran baki, baru akan na pikiran-pikiran beuna lhèe boh karakter beumeusaboh lam badan ureueng. Peue? Nyoe deungoe. Maka setiap video deungoe mandum. Nyang saboh karakter kebangsaan nyang hanjeuet meutuka. Bahwa bansa Aceh saboh bansa nyang marwah, nyang martabat, nyang setara deungon bansa dunia. Hanjeuet taudép di bawah nyan. Nyan ingat saboh karakter, miliki bak jiwa raga droe teuh. Nyang ka saboh, nyang saboh treuk, beuneuteupeu kondisi uroe nyoe adalah bansa Aceh ka dipeumeunyeurah lé peuté seugerombolan mafia Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Nyang ka jipeunyerah bansa Aceh. Harus neupaham bahwa Aceh uroe nyoe NKRI. NKRI 200%, Teungku. Bèk munafék. Ha? 200%. Nyoe meuhana neuteupeue kondisi nyoe akan bentur, akan hanjeuet tageurak dan han jiteupeue pikiran-pikiran untuk talanjutkan perjuangan. Ha, nyoe harus neupaham syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Ha, nyoe harus. Nyang karakter saboh teupeu, geutanyoe beujeuet saboh bansa donya. Beuna cara pike universal, baru gadôh ortodok, baru gadôh seumpit, baru gadôh bacut-bacut, musoh nyoe musoh jéh, benci nyoe benci jéh, mandum tapeumusoh, mandum tabenci. Meunyoe karakter bansa donya nyang ka geuseumike luwah. Pike nanggroe gob kiban maju, pakon nanggroe gob bisa jalankan huköm, pakon nanggroe gob bisa berkomunikasi deungon mandum suku bansa. Imigrasi keunoe, imigrasi, hana gob perbenci, hana lom kebencian. Pakon geutanyoe nanggroe teuh gohlom ka karab gob benci keunoe, tapeugöt benci. Nyoe maka peureulèe na karakter donya sebagai bansa nyang karakter donya. Maka beumeugok-gok donya. Nyoe keuh cara tokoh-tokoh donya nyang melakukan saboh perjuangan, nyoe keuh revolusi. Pakon han talakukan? Nyang hana melanggar huköm, nyang hana rayeuk keureubeuen bansa. Pakon han talakukan? Ya lé, beulah toh beudé muprang, toh beudé muprang. Nyang beudé ka lheueh koh na tanggung jaweueb. Yeh rakyat nyang ka keureubeuen na tanggung jaweueb. Bèk dia muprang lam alon. Nyang ka lheueh muprang, gara-gara ureueng nyan muprang, bèk tanyong-tanyong pat muprang watèe nyan. Hana soe tanggung jaweueb. Kiban keureubeuen bansa. Kiban keureubeuen bansa, rumoh geudong nyang tamulang-ulang. Na itong jaweueb, dimeuseunang-seunang. Lagèe hana keujadian sapeue, neupeusalah lôn lom. Nyang meuseunang-seunang neubiarkan. Nyang hana moh awak droe, lôn kon awak droe. Beutôi-beutôi pola ortodok neuseumike. Nyoe maka ureueng tu hana kuat teubèe kaôi. Ateueh nyang beutôi, beurangkapeue kuhadapi. Meunyoe nyang salah, beurangkapeue kuhadapi, teutap han kupeubeutôi. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Jadi bèk na, oh, ban kana nyoe ka lheueh keunoe. Ban na ureueng peugah ba spanduk, ba bendera ka nyoe. Hana konsep seumike. Kira mampu, asai kana-kana ka jeuet. Kon meunan cara seumike mereka. Cara berpikir adalah na lhée boh kekuatan nyang harôh tamiliki. Kekuatan rakyat. Meunyoe 10 droe kon kekuatan rakyat Teungku nyan. Huh? Nyan kekuatan peumaté rakyat. Nyoe Abu Beudôh lom iku. Kana lôn peugah sibeuleue bacut, bacut, bacut gerakan lam Aceh, nyan rayeuk mudarat. Ketika bacut-bacut laju-laju tapeugöt bacut-bacut. Ha, hana troh target, nyan rayeuk that mudarat singoh dari meukumpôi bacut-bacut mudarat sampai jeuet keu rayeuk mudarat. Beda ureuëng droe di luwa nanggroe. Rak neupeugöt bacut, bacut, bacut. Ha? Nyan bacut-bacut na manfaat. Karena hana meusangkot huköm Indonesia. Barangkapeue jeuet neupeubuet bacut-bacut. Tapi kon nyan cara. Cara jih adalah beuna meukonsep. Kekuatan rakyat kiban. Bentuk mandum bansa Aceh bergerak dalam kekuatan rakyat. Yaitu peugöt Dewan Revolusi. Ha? Peusampoh ureuëng mandum luwa dan dalam. Tamong lam rumoh revolusi nyoe. Apapun resiko, maté teuh maté mandum. Nyan cara. Bék hana troh kekuatan nyan, tajak peubeudôh lé ureuëng padub droe. Pri Aceh, Pri Aceh. Ka keuseb na. Singoh Pri Aceh keu lhée goe droe baju. Ka dua droe lhée droe, lhée goe hai droe. Ka geuh Teungku Syeki hai droe. Oh, galak droe, galak ramah. Neupreh ramah. Nyang baru galak nyoe. Hai lôn hana bangai kan. Hana akan lôn lakukan meuhana tiep li syarat. Ka seb lôn peuleumah nyan contoh. Penggerakan non kekerasan hana akan mudah dijerat hukum. Walaupun dijerat sekalipun, hana mudah beuneuteupeu droe-droe. Nyoe meunan cit, nyang ka peugah non violent, non violent, hana fokus laju bak kekuatan rakyat nyoe. Ka li cara laén, ka li cara laén. Hana teupeue-teupeue cara adu dipeugöt. Nyoe keuh nyang lôn sayangkan, syedara. Meunan cit ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Peugah muprang, peugah muprang, siôn bulée hana duroh. Ka 18 thon. Até tayue geurak deungon konsep revolusi, hana soe meutem-tem. Kiban cara, meunyoe po nyoe hon nyoe jak bacut, po hon jih jak bacut, han akan troh daripada tujuan soe. Maka u mandum bansa Aceh harôh meusaboh droe di dalam saboh peugerakan. Peue muprang lom, muprang lom. Huh? Peue memang revolusi, revolusi. Meunan cara. Beutôi Teungku Amri Saiful. Kon kana beudé kai koh-koh tu. Huh? Beudé kai koh-koh. Nyang koh uroe nyoe seunang-seunang droe hana lé kaya ka hanjeuet teupèh bacut. Nyan ban ka karakter mental bansa Aceh. Kana dipeuhanco, kana MoU Helsinki adalah merusakkan mental pada bansa Aceh. Beuneuteupeu uroe nyoe. Maka MoU Helsinki sabe-sabe lôn peugah, nyan saboh fase terburuk. Ha? Nyan saboh fase terburuk, nyan saboh fase yang menyakitkan, nyan saboh fase yang beutôi-beutôi hana pernah terjadi di Aceh, menyerah, dipeukong hukum yang tepat di menyerah nyan. Nyoe keuh hukum. Dan MoU Helsinki adalah telah memporak-porandakan kesatuan dan persatuan. MoU Helsinki telah memporak-porandakan ideologi Aceh Merdeka. Dipakai bansa Aceh. Nyan keuh MoU Helsinki. Gohlom pernah ureuëng menyerah, kemudian jak peukong teumpat nyang nyoe keuh Aceh, imeum si Malik Mahmud nyan, imeum mafia nyan. Nyoe beuneupham ureuëng droe syedara-syedara. Bék hana jeulaih-jeulaih sabe. Ha? Bék neupuplueng keunoe, puplueng keudeh, pakon hai droe, pakon hai droe, gob bayeue, meuhat paék peuhaba tiep uroe meuhana bayeue. Hai. Alah, hai ma, nyoe ban hanco keuluwarga rumoh-rumoh di inoe kabeh, ha? Bak tapeutheun-peutheun, peugah nyoe, peugah jih. Watée tayue kirém data-data hana soe kirém. Oh, peugah haba nyoe, peugah haba jih. Tamong keunoe, meunyoe memang na peue nyang neubuktikan. Jadi, bék peugah-peugah haba nyang rekayasa-rekayasa. Ha? Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn. Nyoe ka siteungoh jeuem lôn sampaikan. Kana pakon? Hai deh tadeungoe. Até awaknyan hai ijak ipeusalah geutanyoe. Watée tapeugah nyan bék kajak mungken, kai lom ipeusalah geutanyoe. Hana tapeugah bék tajak ipeusalah geutanyoe. Watée ka han seuék dipeugöt buet awaknyan, kai peugah geutanyoe pakon han troh keunan. Ka tapeugah nyan hai tapok nyang keureta apui, nyan hai tapok nyang tembok raya nyan. Igoe kai persiapkan meulapéh-lapéh keamanan, karena nyan saboh presiden dilindungi oleh hukum internasional dan negara droe dilindungi. Kiban cara tapok di tanyoe? Hah? Maka jih seumike. Watée peugöt-peugöt saboh aksi seumike, beuna tip, beuna strategi, beuna siasat. Bék teungoh gob. Nyan memang hana nyan. Sehingga ipeutakot-peutakot rakyat. Karena itu pun revolusi nyoe akan meugok-gok dunia. Karena itu pun revolusi nyoe akan mengganggu pengkhianat-pengkhianat nyoe. Maka dipeugöt rekayasa-rekayasa tu. Semoga rakyat beuteumakot. Maka lôn harapan bak ureuëng droeneuh bék sampai teumakot gara-gara hana maséh nyang dipeubuet di awak-awak nyan. Nyan adalah teriak maling, keu maling teriak maling. Ha? Nyan awaknyan som salah, peuleumah saleh. Seakan-akan awaknyan hana roh urusan. Padahai awaknyan nyang harôh tanggung jaweueb. Nyan ka meuulang-ulang lôn sampaikan syedara-syedara lôn. Jadi geutanyoe nyang dipeucah beulah, nyang seumangat-seumangat mantong. Cara seumike hana keunoe. Ka seumangat-seumangat. Ha? Jadi nyoe keuh nyang geupeugah. Jadi keu awak peungkhianat hana teuseuntoh lé bacut. Nyoe kon ka beutôi kuto that ulée. Nyoe beutôi-beutôi that kuto. Sedangkan persoalan bak awaknyan, pakon awaknyan dong ikeue untuk dihadap? Hana mungken, karena kai menyerah. Hana mungken teungku karena kai koh beudé. Hana mungken teungku kai bubarkan teuntera, teuntera hana tatoe-toe lé ka peue-peue. Hana mungken, nyan keuh dimainkan uroe nyoe. Tinggailah aneuk miet-aneuk miet uroe nyoe nyang mantong seumangat-seumangat, tapi hana geutanyoe cerah, nyan nyang kacau dalam setiap rum-rum. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara. Kru seumangat keu ureuëng droeneuh, Bang As, Mas Alim, Salti, dan peusan paspor, Amni Saipul, dan keupada ureuëng droeneuh mandum. Lôn kon keudroe nyang beungéh, karena video nyoe akan neusipreuk keu ureuëng laén, akan neukirém keu ureuëng laén mandum, seumoga beumeusipreuk bansigom donya. Lôn tieb uroe na ci bayangkan Teungku meutuwah, kon peugah-peugah, peubuet dan peugah. Teungoh tapeugah, teungoh tapeubuet. Hah? Hana pri-pri nyang talakukan nyoe. Mantong difitnah geutanyoe. Tapi neuteurimong cit seubahagian ureuëng-ureuëng droe. Hana neutoh, hana lé neupakée mata hati. Hana lé neupakée deungon pikeran nyang gleh. Hah? Watée pajan watée lôn ka hana lé singoh. Barô keupeue lom? Nyoe peureulée teungoh na keukuatan, teungoh na panyang umu. Beudôh syedara lôn, sapat droe dalam revolusi luwa dan dalam. Nyoe peureulée ureuëng droe bék lé teukheun-kheun. Peusapat, peuleumah bak donya. Peuleumah bak bansa bahwa 5 boh hot nyoe saboh meja duek, peugöt pidato bersama, peugöt konferensi pers bersama, peugöt pernyataan bersama, nyatakan bahwa bansa Aceh wajéb bangkit, usé pengkhianat-pengkhianat nyang lam nanggroe dan